Hnub no ces tuaj koom tshoob na, tuaj koom dab laug thiab niam dab laug tus ntxhais, tus niam hluas cag tshoob yom. Ces kuv coj peb mus ua si, coj peb saib vug nram tej no. Ntawm no yog nyob nram lub zos dab tsi ne, Thaj Has yom, hais tsis tshua laib. Nyob nram lub zos Thaj Has no na, nram no na. No kuv coj peb pais saib puag nram pas dej tso, peb mam los saib lawv noj tshoob pem no. Peb pais saib lawv lub pas dej soj. Ntuj nyuam qhuav los nag tag mas nkos ntsuav xwb. Tej no mas nyob phob xuav, tiam sis kuj tseem muaj neeg nyob thiab na. Peb pais puag nram hav dej nkoj nrov nrov puag nrad. Txog kiag lawm na, tshwm plaws nram no na. Peb mus rau puag nrad seb zoo cas na. Tseem lawv tseem tav ob tug twm los txog nrad. Muaj ob tsob vam phaub no thiab. Tej no mas zoo nkauj heev, zoo nkauj tha ma xaj tiag tiag li na. No na, ib tug pog ntawm no, ho tus no yog peb, kuv me tus niam hluas na, nkawd tuaj saib dej no. No kuv me tus niam hluas. Lub nkoj loj tom no. No yog Kaus nkawd niag na. Kaus nkawd niag lawv nyob na. No tus niam tais no wb rov qab mus puag tom tej tod. Zoo nkauj tiag tiag li os, lawv sawv ntxov no thiab os. Lus ntawd yog ib lus lawv poj niam los? Kuv twb tsis paub. Nkauj loj no es peb nres tiag. Lub puag tid yog es puag tim Dau Hoo los? Puag tim Dau Hoo. Ua dej mas yam zaws xwb. Ib niam txiv ua laj los sib caum ua si los zes ntxiag thiab. Muaj ua laj yom. Ib tug yam vub tom no lawm. Es thaum ntawd tim no tsis muaj hoo hia, nej mus kawm ntawv tim Dua Hoo. Es Dua Hoo tid loj tshaj tim no. Ces los mus kawm twg? Sawv ntxov huab pw hav zawg. Ntsis no tsis muaj qwj ho. Ces lawv pheej ua ib co niag pas zoo no yog ua tsi no, nuv ntses los. Pas dej mas. Ntxim zoo da dej kawg li, ntshe ib chim tuaj da dej pob. Mus nyob rau dej me me los nyob rau dej loj. Ib co nkauj nram no. Ub, lub nkauj loj tiag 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 heev li. Koj tsis keej dej heev los? Ub, nram no dej tseem loj tiag tiag, pais tsis lais puag tim lub do tid yom. Cov no dej tseem loj loj ntuj los. Tej muaj cov qwj loj. Es qhov tim no yog zos tsis thiab los? Tim no yog thaj, es tim no muaj lub hia tim no. Muaj ib lub vaj tim no. Lub dub tid. Tais ntsuab, tais ntsuab yog leej twg na? Niag tom yawm moo ho yom, niag puag tid yom. Nej puas pom? Tej nkaus ntses tseem nti plij ploj thiab. Lawv tso ntses tuaj hos. Ua qhov no puag tid mas deb tiag tiag li, pom dej hos. Tus dej no nqis hav no ces pais rau puag nram tsib rau, ces pais noj su tsib rau ces mam li pais rau dej Nab Nwj, puag nram khaj Nab Nwj na ces mam caij tsheb pais. Ces qhov no yog lub zos Thaj Hwm qub, puag thaum ub Hmoob Mes Kas los suav suav teb chaws ces Hmoob Mes Kas tseem caij nkoj puag nrad los nres lub zos no ces mam caij tsheb no mus rau Loob Xas lawm xwb os. Ces tus dej no nqis hav no puag nrad ces yog pais rau tsib rau, pais rau puag nram dej Nab Nwj na. Pais ua ne. Lawv caij tsheb pem ces lawv mam li tuaj tos ces nkoj, xyaum nkoj los nrad los nres tim lub zos tim no ces mam li nce tsheb ces xam mus no. Es thaum ntawd tsis tau muaj txoj kev tsheb no los? Txoj kev tsheb ko lawv nyuam qhuav muaj tsis ntev no ne. Muaj tsheb npam xav yeej los los tab sis mas kev neeg puab dib puab doob los tsis tshua los pem ko, lawv yeej los txoj no ntau. Ces caij nkoj. Es no muaj kiag tib lub nkoj loj no ho. Ces lawv mus nyob puag nrad tsib rau tas yom. Tsis yog pais cov nkoj khiaus no, lawv pais cov nkoj khiaus es ib na, qub qub ib na. Qub qub twg thiab na. Lub ntev ntev no ces ua ib qho vov saud ces lawv ua ib co tog zaum rau hauv. Ib lub nkoj tseem los puag nrad los. Tam no txawv tag li, nej pom tej zos no nej puas paub? Li ntawd ces Hmoob Mes Kas paub kawg mas, cov Hmoob Mes Kas tus ib los los teb chaws no na. Tus ib leej twg kheev los rau tim Nplog no tim thiab leej twg kheev tuaj. Rau hauv Loob Xas na, qhov no puag nram Thaj Hwm na. Pem tsev tshoob na, li pem txog pem los kuv mam li tsom me ntsis pem thiab nawb. Rov qab pais pub pem tsev tshoob. Pais nawb. Hais tias los pem tsev no tiam sis los txog no dej foos tau zoo nkauj. Ces rov qab thaij qhov me me no tso nawb. Tim no yog tim Duas Hoob os. Dej foob foob, cua nplawm ntws no kawg li thiab na. Qhov no pais puag nram tsib rau, lawv tseem muaj peb lub nkoj me me nyob no thiab. Hnub muaj sij hawm tso mam li tuaj caij nkoj nej saib nawb. Tus no yog kuv me, peb niam tais laus na. Saib leej twg zoo nkauj zaj leej twg. No peb tais laus los laus. Los txog tus lub tsev tshoob lawm. Tus ntawm no yog kuv me tus niam hluas, ho tus tom no yog kuv me. Ces tus no yog kuv me tus nyab. Kuv thaij video xwb os. Tus no yog peb tus nyab, yog tus niam dab laug pem no tus nyab na. No yog kuv me, yog tus hnav tsho ntsuab no. Tus no yog kuv me tus niam hluas tab sis mas nws yog niam laus lawm. Nws muaj num tis tib si thiab ntag lauj. Cov tias siv me npias no ces yuav tham rau cov niam cov txiv sab pem sab nrad tshaj plaws no. Ua tais mov ntws, tsis tau pom dua li os, lawv tsis pom dua li os. Noj mov tiav no na.